A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Yie se Zeuz Jiem En orqc, aengx bun mbuo duqv maaih qangx caux jienv fu-sux Tin-Hungh yiem naaiv dienx taaih se benx Tin-Hungh nyei en. Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi mbuo aengx borqv jienv hoqc hiuv naaiv buonv Fi^lipv^poi Sou. Ih hnoi nyei hoc-dauh nyei zunh doz waac se gorngv taux ziangh weic Giduc. Ziangh weic Giduc. Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang 21 mingh taux 30 yiemc. Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang 21 mingh taux 30 yiemc gorngv taux ziangh weic Giduc. Ndaangc mbuo oix jiez gorn doqc Ging-Sou yaac porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac nor, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx korv-lienh yaac dorh mbuo haih bieqc hnyouv naaiv buonv Ging-Sou nyei waac orqc. Bun mbuo lomh nzoih gipv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, cuotv liuz meih maiv maaih haaix dauh tengx yie mbuo duqv njoux. Yie mbuo ceng meih, taaih meih weic zuqc meih za'gengh hnamv haic lungh ndiev mienh, bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax, liouc cuotv meih cing-nzengc nyei nziaamv weic nzaaux nzengc dauh dauh mienh nyei zuiz. Haaix dauh dongh koi hnyouv zipv meih benx Njoux Ziouv, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaiv nyungc maengc se yiem Ziouv Yesu Giduc daaih. Naaiv nyungc maengc maiv haih lorz yiem baamh mienh nyei maengc, maiv haih lorz yiem haaix norm dorngx cuotv liuz yiem Ziouv Yesu Giduc hnangv. Haaix dauh maaih Giduc ziouc maaih ziangh maengc. Haaix dauh maiv maaih Ziouv Yesu Giduc ziouc maiv maaih ziangh maengc. Aa, wuov laengz zingh Tin-Hungh, dongh Ziouv Tin-Hungh nyei en bun taux yie mbuo dauh dauh. Tov Tin-Hungh korv-lienh tengx yie mbuo mienh muoz-doic dauh dauh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo maaih Ziouv Yesu Giduc zoux ninh mbuo nyei ziangh maengc, weic zuqc Yesu tengx ninh mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Dongh maiv gaengh sienx, maiv gaengh maaih Ziouv Yesu Giduc yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc nyei mienh muoz, tov Ziouv nyei Singx Lingh koi ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo laengz nyiemc zipv Yesu benx ninh mbuo Njoux Ziouv. Weic zuqc se gorngv maiv maaih Ziouv Yesu nor, maiv maaih yietc liuz nyei ziangh maengc ei jienv Ging-Sou njaaux. Weic naaiv tov Ziouv nyei Singx Lingh longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac bun yie mbuo maaih maengc ziangh weic Giduc. Tov Ziouv korv-lienh tengx bun yie mbuo bieqc hnyouv taux naaiv douc Ging-Sou. Maiv daan muangx nyei mienh hnangv, yaac korv-lienh tengx yie zunh naaiv deix kuv fienx, zunh doz nyei waac joux-joux yiem Tin-Hungh daaih, buangv nzengc Ziouv nyei qaqv hatc maaz, maaih maengc nyei waac haih ceix mienh, haih bun mienh maaih maengc ziangh jienv caux Tin-Hungh. Weic naaiv yie cingx daaih jouh yaac kaux bangc meih. Tov Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh zoux gong yiem naaiv douc Ging-Sou waac, longc yie zoux Tin-Hungh nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, weic tengx mienh muoz haih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Tov nzaaux nzengc joux-joux waac benx cing-nzengc nyei waac, benx ziangh maengc nyei waac, weic bun dauh dauh muangx liuz ziouc maaih ziangh maengc. Muangx liuz ziangh maengc duqv nzaaux nzengc hnangv Ging-Sou nyei waac, hnangv Ziouv Yesu, hnangv Tin-Hungh, dongh cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Ziouv aac, tov meih korv-lienh yie mbuo baamh mienh haih bieqc hnyouv, haih maengc baeqc taux Ziouv nyei zien leiz oc. Yie mbuo laengz zingh meih oc, Ziouv Tin-Hungh aac. Hnangv naaiv jiez gorn daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo lomh nzoih koi Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang 21 mingh taux 30 yiemc. Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang 21 mingh taux 30 yiemc. Yie oix doqc manc-manc nyei liuz, haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor gunv koi caux jienv mangc jienv mingh. Mv baac haaix dauh maiv mbienc koi Ging-Sou, bun mbuo koi mbuo hnyouv muangx Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, yiem 21 yiemc jiez gorn, Yie ziangh jienv se ziangh weic Giduc, daic mingh corc duqv gauh longx. Mv baac se gorngv yie ziangh jienv haih zoux duqv maaih lamh longc nyei gong gauh camv nor, yie yaac maiv hiuv duqv oix zuqc ginv haaix diuc gauh longx. 23 yiemc, Naaiv i diuc baeng jienv yie. Yie haiz oix mingh caux Giduc yiem, gauh longx yiem naaiv maiv maaih aqv. Mv baac yie ziangh jienv se weic meih mbuo gauh longc jienv jiex. Weic naaiv yie hiuv dingc yie corc oix zuqc yiem seix zaangc. Yie ziouc oix ziangh jienv weic tengx meih mbuo zuangx mienh gauh duqv longx. Yie ziouc oix ziangh jienv weic tengx meih mbuo zuangx mienh gauh gan duqv longx meih mbuo sienx nyei jauv yaac gauh njien-youh. 26 yiemc, Wuov nyungc yie aengx nzuonx meih mbuo naaic, weic zuqc meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, meih mbuo ziouc gauh a'hneiv yie. 27 yiemc. Gauh longc jienv jiex, meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc zoux nyungc-nyungc puix duqv Giduc nyei kuv fienx. Hnangv naaic, maiv gunv yie duqv mingh meih mbuo naaic fai maiv duqv mingh, yie duqv haiz mienh gorngv meih mbuo sienx wuonv nyei, horpc fim dongh eix, dongh diuc hnyouv nzaeng jienv mbuo sienx nyei kuv fienx maiv bun ndortv. 28 yiemc. Maiv dungx gamh nziex caux meih mbuo doix-dekc wuov deix. Meih mbuo maiv gamh nziex se zoux jangx-hoc bun ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo oix zuqc mietc, mv baac meih mbuo oix duqv njoux, se Tin-Hungh oix njoux meih mbuo. Tin-Hungh ceix en bun meih mbuo fu-sux Giduc, se maiv daan sienx ninh hnangv, yaac oix zuqc weic ninh siouc kouv. Ih zanc meih mbuo oix zuqc hnangv yie nor nzaeng kuv fienx, maiv bun ndortv. Meih mbuo zinh ndaangc buatc yie nzaeng jiex nyei. Meih mbuo ih zanc haiz mienh gorngv, yie corc nzaeng jienv yiem nyei. Naaiv douc Ging-Sou, Baulo fin-saeng gorngv ninh daic fai ziangh se weic Giduc. Daic mingh se duqv gauh longx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo mouz laanh mienh dongh sienx Tin-Hungh nyei Giduc mienh, mbuo hiuv duqv gorngv se gorngv mbuo leih naaiv baamh gen, mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem. Naaic se dongh kuh yiem jiex nyei dorngx. Naaic se mouz laanh mienh oix mingh yiem nyei dorngx, zeiz nyei fai? Meih sienx Tin-Hungh, meih oix mingh yiem nyei dorngx se tin-dorngh. Yie yaac fih hnangv. Yie maaih lamh hnamv nyei dorngx se yiem tin-dorngh. Kuh yiem jiex nyei dorngx, maiv zuqc buangh siouc kouv ga'naanh yiem naaiv baamh gen nyei jauv. Mv baac se gorngv Tin-Hungh bun mbuo corc yiem naaiv baamh gen ni, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor yiem? Naaiv se benx waac naaic, yaac benx longc jienv haic bun taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv cingx daaih ih hnoi nyei zunh doz waac nyei hoc-dauh, weic haaix diuc Tin-Hungh bun mbuo yiem naaiv baamh gen se weic haaix diuc? Se weic ziangh weic Giduc, yiem weic Ziouv Yesu Giduc. Naaiv se benx gorn-ndoqv fai naaiv se benx hoc-dauh, benx mbaeqc, dongh Tin-Hungh njoux mbuo liuz, maiv dorh mbuo faaux tin-dorngh, maiv gaengh zipv mbuo nzuonx tin-dorngh, weic zuqc Tin-Hungh corc bun mbuo yiem naaiv baamh gen, se weic ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Weic naaiv ih hnoi nyei hoc-dauh cingx daaih gorngv ziangh weic Giduc se longc jienv bun taux mouz laanh mienh dongh zoix yungz daaih nyei mienh, dongh sienx kaux Ziouv Yesu Giduc nyei mienh. Hnangv haaix nor haih ziangh weic Ziouv Yesu Giduc? Bun mbuo lomh nzoih caux jienv mangc, ei jienv Ging-Sou porv mengh njaaux nyei. Mbuo hnangv haaix nor ziangh weic Giduc? Da'yietv, ziangh weic Giduc nyei mienh se oix ziangh weic jiu-baang. Yiem 21 jiez gorn mingh taux 26, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yie ziangh jienv se ziangh weic Giduc daic mingh corc duqv gauh longx. Mv baac se gorngv yie ziangh jienv haih zoux duqv maaih lamh longc nyei gong gauh camv nor, yie yaac maiv hiuv duqv yie oix zuqc ginv haaix diuc gauh longx. Naaiv i diuc baeng jienv yie, yie haiz oix mingh caux Giduc yiem gauh longx. Naaiv maiv maaih aqv. 24 yiemc, mv baac yie ziangh jienv se weic meih mbuo gauh longc jienv jiex. Baulo fin-saeng gorngv, mv baac yie ziangh jienv weic jiu-baang se meih mbuo gauh longc jienv jiex. Ninh nyei mouz deix, ninh hnamv nyei se gorngv benx duqv ninh oix mingh caux Tin-Hungh yiem se gauh longx jiex. Mv baac dongh ih zanc ninh corc ziangh jienv, ninh corc zuqc wuonx loh nyei ziangh hoc, ninh zuqc siouc kouv nyei ziangh hoc naaiv, Tin-Hungh maiv gaengh zipv ninh faaux tin-dorngh. Ninh ziangh se weic jiu-baang. Ninh gorngv ninh ziangh se weic haaix nyungc? Weic meih mbuo gauh longc jienv jiex. Gauh longc jienv jiex dongh ninh duqv faaux tin-dorngh ih zanc, weic zuqc ninh ziangh se weic tengx jiu-baang zuangx mienh haih duqv longx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh se dongh naaiv. Weic haaix diuc Tin-Hungh maiv gaengh zipv mbuo faaux tin-dorngh? Weic zuqc Tin-Hungh oix longc meih nyei maengc, oix bun meih ziangh nyei baamh gen se weic tengx ganh dauh, weic tengx jiu-baang se sienx Tin-Hungh nyei mienh duqv longx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih nyei ziangh maengc, meih ziangh weic jiu-baang nyei fai? Ziangh weic ganh dauh mienh nyei maengc fai? Ziangh weic bun ganh dauh duqv njoux duqv yietc liuz nyei maengc fai? Ging-Sou ninh gorngv yiem naaiv, weic naaiv yie hiuv dingc, yie corc oix zuqc yiem seix zaangc, yie ziouc oix ziangh jienv weic tengx meih mbuo zuangx mienh duqv longx. Baulo fin-saeng gorngv weic naaiv ninh hiuv gorngv weic haaix diuc Tin-Hungh corc bun ninh yiem naaiv baamh gen zuqc siouc kouv. Weic naaiv ninh hiuv gorngv ninh yiem naaiv baamh gen se weic jiu-baang, weic Fi^lipv^poi jiu-baang, weic E^fe^so jiu-baang, weic ziex norm jiu-baang dongh ninh zunh kuv fienx, ninh mingh tengx ninh mbuo zoix yungz daaih nyei jiu-baang. Ninh corc ziangh jienv weic ninh siouc kouv nyei jauv, se weic haih ceix duqv jiu-baang jorm hnyouv faaux, weic zuqc jiu-baang duqv buatc ninh nyei ziangh maengc, ninh maaih maengc weic Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen, tov Tin-Hungh tengx mbuo haih ziangh weic jiu-baang. Yiem 26 yiemc Ging-Sou gorngv, Wuov nyungc, yie aengx nzuonx meih mbuo naaic, weic zuqc meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, meih mbuo ziouc gauh a'hneiv yie. Oix caux jiu-baang yiem. Baulo nyei mouz deic ziangh weic jiu-baang, oix maaih buonc caux jiu-baang, oix maaih buonc caux ninh mbuo juangc maengc ziangh, ceix ninh mbuo nyei maengc, ceix ninh mbuo nyei lingh wuonh, wuonv faaux, henv faaux, njien-youh orn-lorqc, sienx wuonv jienv mingh. Naaiv se mouz deic, naaiv se Baulo fin-saeng gorngv taux ninh ziangh se weic oix caux jiu-baang yiem. Oix nzuonx mingh se gorngv benx Tin-Hungh nyei za'eix nor, ninh oix nzuonx mingh Fi^lipv^poi jiu-baang, oix caux ninh mbuo yiem weic ceix ninh mbuo nyei lingh wuonh. Naaiv se ziangh weic Giduc nyei mienh oix nyei, maaih hnyouv oix zoux nyei jauv, se oix caux jiu-baang juangc jienv ceix laanh nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih ni, yie ni, mbuo maaih hnyouv oix caux jiu-baang juangc jienv ceix laanh nyei maengc fai? Fai mbuo hnamv taux jiu-baang mienh muoz liuz, mbuo simv duqv oix simv, simv duqv oix biaux jienv mingh. Tov Tin-Hungh tengx yaac korv-lienh mbuo dauh dauh mienh muoz, bun mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv, se Singx Lingh Tin-Hungh nyei hnyouv, hnangv Baulo ninh maaih nyei hnyouv nor. Tin-Hungh bun ninh corc ziangh jienv, Tin-Hungh corc maiv gaengh bun ninh jiex seix yiem naaiv baamh gen. Weic naaiv ninh cingx daaih yiem weic jiu-baang. Tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh muangx haiz naaiv deix kuv fienx, dongh ih zanc muangx naaiv deix zien leiz. Tov Singx Lingh tengx meih tengx yie, bun mbuo hiuv gorngv dongh mbuo corc ziangh jienv, Tin-Hungh maiv gaengh dorh mbuo faaux tin-dorngh nyei ziangh hoc, oix bun mbuo ziangh weic jiu-baang, ziangh weic ganh dauh nyei maengc, bun ninh mbuo duqv hlo faaux yiem sienx fim. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo dauh dauh mienh muoz haih yiem naaiv baamh gen ziangh weic Giduc. Se gorngv Tin-Hungh corc maiv gaengh dorh mbuo faaux tin-dorngh, tov Tin-Hungh tengx mbuo haih ziangh weic Giduc. Da'nyeic norm houx-dauh, mbuo hnangv haaix nor haih ziangh weic Giduc? Ziangh weic Giduc nyei mienh se oix ziangh weic kuv fienx. Yiem 27 yiemc ninh gorngv, Ging-Sou gorngv hnangv naaiv, gauh longc jienv jiex. Mienh muoz-doic, maiv maaih haaix nyungc gauh longc jienv. Gauh longc jienv jiex dongh Baulo oix gorngv se yiem 27 yiemc se haaix nyungc? Meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc zoux nyungc-nyungc puix Giduc nyei kuv fienx. Naaiv se gauh longc jienv jiex, mienh muoz-doic. Naaiv se gauh longc jienv jiex dongh Baulo fin-saeng duqv gorngv taux. Maiv zeiz Baulo fin-saeng gorngv, mv baac Tin-Hungh oix bun mbuo buatc gorngv gauh longc jienv jiex yiem mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc se yiem weic puix Giduc nyei kuv fienx. Tin-Hungh nyei mouz deic, Tin-Hungh buatc haaix nyungc longc jienv jiex weic mbuo baamh mienh se dongh naaiv, se yiem weic Giduc nyei kuv fienx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se longc jienv haic bun taux mbuo nyei ziangh maengc, ziangh weic kuv fienx. Meih se hnamv mangc gaax ih hnoi meih ziangh weic kuv fienx hnangv haaix yiem meih nyei ziangh maengc. Yie ziangh weic kuv fienx se hnangv haaix yiem yie nyei ziangh maengc. Mbuo buatc taux Fi^lipv^poi jiu-baang, Fi^lipv^poi jiu-baang nyei Giduc mienh maaih maengc yiem weic kuv fienx. Weic haaix diuc yie hnangv naaiv gorngv? Weic zuqc Ging-Sou biux mengh bun mbuo hiuv. Weic zuqc Baulo fin-saeng ganh gorngv laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc naaiv norm jiu-baang, ninh mbuo za'gengh yiem weic kuv fienx, ninh mbuo za'gengh buatc kuv fienx longc jienv yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Ging-Sou aengx borqv jienv gorngv yiem 27 yiemc, maiv gunv yie duqv mingh meih mbuo naaic fai maiv duqv mingh, yie duqv haiz mienh gorngv, yie duqv haiz mienh gorngv. Baulo zuqc wuonx jienv loh nyei ziangh hoc, mv baac maaih mienh sing taux Baulo nyei m'normh, dongh benx longx nyei fienx, gorngv taux Fi^lipv^poi jiu-baang, gorngv naaiv norm jiu-baang naaiv deix Giduc mienh, ninh mbuo sienx wuonv. Mienh muoz-doic aac, naaiv norm jiu-baang maaih sienx fim se haaix nor? Sienx wuonv Tin-Hungh. Ninh mbuo horpc fim dongh eix, dongh diuc hnyouv nzaeng jienv mbuo sienx nyei kuv fienx maiv bun ndortv. Mbuo buatc taux naaiv norm jiu-baang maaih nyei nyungc zeiv, dongh Baulo fin-saeng haiz laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo sienx wuonv, ninh mbuo horpc fim dongh eix, Da'faam daaih ninh mbuo dongh diuc hnyouv nzaeng jienv kuv fienx maiv bun ndortv. Eix leiz ninh mbuo buatc kuv fienx se longc jienv haic yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Ninh mbuo se maaih maengc ziangh weic kuv fienx. Weic naaiv cingx daaih benx nyungc zeiv bun taux mbuo norm-norm jiu-baang, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh nyei mbu'ndongx, dongh mbuo duqv zuotc taux naaiv norm Fi^lipv^poi jiu-baang nyei Giduc mienh, weic zuqc ninh mbuo maaih maengc ziangh weic kuv fienx. Ninh mbuo maiv bun kuv fienx ndortv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo jiu-baang, mbuo hnangv haaix nor ziangh weic kuv fienx? Mbuo horpc fim dongh eix, mbuo nzaeng jienv kuv fienx maiv bun ndortv nyei fai? Mbuo nanv wuonv Ziouv nyei kuv fienx yiem mbuo nyei maengc fai? Yiem jiu-baang fai? Mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang maaih hnyouv cuotv mingh zunh kuv fienx nyei fai? Naaiv se nzaeng jienv kuv fienx maiv bun ndortv. Mv baac se gorngv mbuo maiv cuotv mingh zunh kuv fienx, mbuo hnangv haaix nor nzaeng jienv kuv fienx? Kuv fienx benx longc jienv yiem jiu-baang. Weic naaiv jiu-baang nyei mouz deic horpc zuqc maaih zunh kuv fienx nyei jauv, horpc zuqc maaih siou liouh kuv fienx nyei jauv. Mbuo maaih Iu-Mienh hnamv taux siou liouh mienh waac se benx longx nyei. Siou liouh mienh nyei jauv-louc se longx nyei. Mv baac maiv dungx bungx ndortv siou liouh kuv fienx nyei jauv. Maiv dungx bungx ndortv kuv fienx, dongh mbuo horpc zuqc siou liouh, dongh mbuo zuqc nanv wuonv, maiv bun ndortv. Maiv gunv mbuo maaih hnyouv oix siou liouh mienh waac, maiv bun mienh la'kuqv mbuo Iu-Mienh nyei waac, benx longx nyei, mienh muoz-doic. Benx longx nyei nyungc zeiv, longx nyei. Mv baac maiv dungx la'kuqv siou liouh kuv fienx dongh mbuo duqv zipv daaih yiem Tin-Hungh. Se gorngv mbuo siou liouh mienh waac mv baac bungx ndortv Ziouv nyei kuv fienx nor, se maiv maaih jaax-zinh. Maiv gunv mbuo siou duqv liouh mienh waac, siou duqv mbuo mienh nyei jauv-louc longx, mv baac mbuo Iu-Mienh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, daaih maiv taux yietc liuz nyei ziangh maengc, se haiz korv-fiqv haic nyei. Dongh mbuo siou liouh mienh waac, siou liouh mienh nyei jauv, mv baac maiv duqv zunh Ziouv nyei kuv fienx, maiv duqv siou liouh Tin-Hungh nyei kuv fienx, maiv duqv longc ziangh hoc weic Ziouv nyei kuv fienx nor, mienh muoz-doic aac, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih haaix nyungc maaih jaax-zinh? Mbuo hnangv haaix nor haih ziangh weic Giduc? Mbuo hnangv haaix nor haih ziangh weic kuv fienx? Fi^lipv^poi jiu-baang, ninh mbuo siou liouh kuv fienx maiv bun ndortv, sienx wuonv horpc fim dongh eix. Weic naaiv, Baulo fin-saeng laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc naaiv norm jiu-baang. Tov Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh jiu-baang, norm-norm jiu-baang, maiv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, bun mbuo zuotc Fi^lipv^poi jiu-baang sienx wuonv horpc fim dongh eix, dongh hnyouv nzaeng kuv fienx maiv bun ndortv. Da'faam norm hoc-dauh, mbuo hnangv haaix nor ziangh weic Giduc? Ziangh weic Giduc nyei mienh se ziangh weic siouc kouv. Gorngv taux siouc kouv nyei jauv, mbuo mouz laanh mienh maiv oix buangh, zeiz nyei fai? Yie ganh benx yietc dauh yaac maiv oix buangh siouc kouv. Mv baac se gorngv buangh zuqc siouc kouv nyei ziangh hoc, mbuo yaac oix zuqc hoqc hiuv kaux Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, hoqc hiuv duqv hlo faaux yiem siouc kouv nyei jauv. Siouc kouv nyei jauv bun mbuo nitv fatv Tin-Hungh, bun mbuo hlo faaux yiem sienx fim. Weic naaiv ziangh weic Giduc nyei mienh oix zuqc hoqc hiuv ziangh weic siouc kouv nyei jauv. Eix leiz siouc kouv nyei jauv benx ba'tong weic Giduc mienh. Mbuo sienx Giduc, mbuo sienx Ziouv Yesu nyei mienh, maiv zeiz sienx liuz Yesu ziouc maiv zuqc siouc kouv, zuqc njien-youh orn-lorqc baengh orn yietc liuz nyei yiem. Zeiz nyei, se gorngv mbuo nzuonx tin-dorngh, mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc nor se hnangv naaic. Mv baac corc yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo mouz laanh mienh oix zuqc siouc kouv. Sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac zuqc siouc kouv. Mv baac yiem siouc kouv nyei ziangh hoc, mbuo haih ziangh weic Giduc duqv. Yiem Ging-Sou Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang 28 mingh taux 30 gorngv, Maiv dungx gamh nziex caux meih mbuo doix-dekc wuov deix. Bun cing gorngv sienx Yesu nyei mienh maaih mienh oix doix-dekc mbuo nyei maengc. Mienh muoz-doic, naaiv benx ba'tong Ging-Sou yaac mbuox mbuo ndaangc mi'aqv. Maiv dungx gamh nziex caux meih mbuo doix-dekc wuov deix. Meih mbuo maiv gamh nziex se zoux jangx-hoc bun ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo oix zuqc mietc. Mv baac meih mbuo oix duqv njoux, se Tin-Hungh oix njoux meih mbuo. Tin-Hungh ceix en bun meih mbuo fu-sux Giduc, se maiv daan sienx ninh hnangv, yaac oix zuqc weic ninh siouc kouv. Mienh muoz-doic, maiv daan sienx ninh hnangv, yaac oix zuqc weic ninh siouc kouv. 30 yiemc. Ih zanc meih mbuo oix zuqc hnangv yie nor nzaeng kuv fienx maiv bun ndortv. Meih mbuo zinh ndaangc buatc yie nzaeng jiex nyei, Meih mbuo ih zanc haiz mienh gorngv, yie corc nzaeng jienv yiem nyei. Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou mengh mengh nyei gorngv mbuox mbuo gorngv, maiv dungx gamh nziex doix-dekc mbuo wuov deix. Mbuo sienx Giduc nyei mienh, mbuo ziangh weic Giduc nyei mienh, nzunc baav se buangh zuqc siouc kouv, maiv gamh nziex doix-dekc nyei mienh. Ging-Sou gorngv mengh nyei gorngv, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh liuz, oix maaih mienh doix-dekc mbuo nyei sienx fim. Oix maaih mienh doix-dekc maiv a'hneiv mbuo sienx nyei jauv, gorngv ziex nyungc haeqv mbuo, gorngv ziex nyungc bun mbuo gamh nziex. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh jiex daaih naaiv norm hlaax, 2024, naaiv norm hlaax nyeic hlaax, yie mbuo yiem Zingh Maaic jiu-baang Tin-Hungh korv-lienh, bun maaih mienh sienx Tin-Hungh daaih, siang-sienx nyei mienh muoz bieqc daaih taux jiu-baang. Ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh za'gengh zuqc ging-borqc nyei. Maaih sipv mienv nyei ong mbuox ninh mbuo zuqc mingh jaauv nyutc. Ninh mbuo maiv kangv, weic zuqc ninh mbuo houv ziangx. Maiv gunv mbuo sienx Tin-Hungh liuz, mv baac ninh mbuo aapv oix bun mingh jaauv nyutc. Naaiv se zuqc doix-dekc, fai zuqc doic, zuqc mienh muoz-doic maiv bieqc hnyouv. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh jiex daaih, Tin-Hungh korv-lienh bun maaih mienh sienx Tin-Hungh. Tin-Hungh ganh zoux gong, sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac za'gengh buatc zuqc doix-dekc, zuqc ging-borqc caux nziaauc doic. Ninh mbuo maiv bieqc hnyouv. Mv baac mbuo oix zuqc mbuox siang-sienx nyei mienh gorngv, maiv dungx gamh nziex, weic zuqc mbuo duqv njoux mi'aqv. Mbuo zuqc buangh nyei jauv, mbuo zuqc ngaengc jienv. Maiv gunv mienh gorngv haeqv fai maaih ziex nyungc haih baeng mbuo aengx nzuonx mingh sienx loz-jauv, mv baac mbuo zuqc ngaengc jienv. Mienh muoz-doic aac, yie sienx gorngv mbuo ziex dauh mienh, dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, lengc jeiv dongh ndau wuov muoz-doic maiv gaengh bieqc hnyouv, maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo benx dauh dauh fai dongh sienx Tin-Hungh yiem mbuo hmuangv doic nor, za'gengh zuqc ging-borqc camv nyei, zuqc doix-dekc camv nyei, zuqc siouc kouv camv nyei. Mv baac oix orn mbuo mienh muoz-doic nyei hnyouv gorngv, maiv dungx tuix bouc, maiv dungx guangc, maiv dungx namx hnyouv, weic zuqc Ging-Sou gorngv, mbuo ziangh weic Giduc nyei mienh nor, oix zuqc doix-dekc, maaih mienh doix-dekc mbuo. Mv baac Ging-Sou mbuox meih mbuo maiv zuqc gamh nziex, oix zuqc jangx jienv gorngv Tin-Hungh oix njoux mbuo. Tin-Hungh oix njoux mbuo. Mv baac doix-dekc nyei mienh yaac zuqc mietc, maaih hnoi zuqc mietc. Mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh tengx mbuo dauh dauh mienh muoz. Yie maiv hiuv duqv haaix dauh dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei ziangh hoc, meih mbuo benx yietc dauh dongh zuqc doix-dekc fai siouc kouv nyei mv bei. Yie maiv hiuv, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv nyei, mienh muoz-doic. Tin-Hungh hiuv duqv meih siouc kouv nyei dorngx se dongh haaix nyungc. Weic naaiv se gorngv meih zuqc siouc kouv weic meih ziangh weic Giduc nor, yie oix orn meih nyei hnyouv bangc naaiv yiemc Ging-Sou. Tov Tin-Hungh korv-lienh orn meih, tengx meih, bun meih hiuv duqv gorngv Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, dongh mbuo buangh zuqc siouc kouv nyei ziangh hoc nor, se weic Tin-Hungh oix tengx mbuo duqv njoux. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei en. Yiem 29 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang 29, Tin-Hungh ceix en bun meih mbuo fu-sux Giduc se maiv daan sienx ninh hnangv, yaac oix zuqc weic ninh siouc kouv. Tin-Hungh ceix en bun mbuo weic mbuo siouc kouv nyei ziangh hoc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Ging-Sou gorngv maiv daan duqv njoux hnangv, maiv daan duqv ceix en bun mbuo hnangv, maiv daan duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, mv baac dongh mbuo corc yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, weic ninh zuqc siouc kouv nyei. Yietc dauh buangh nyei sic maiv fih hnangv, mv baac dauh dauh dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc weic ninh siouc kouv. Nzunc baav zuqc ging-borqc yiem hmuangv doic, nzunc baav mbuo maiv haih zoux hnangv loz, mbuo nyei maengc oix zuqc goiv yienc, oix zuqc siouc kouv, maiv haih njien-youh orn-lorqc nyei baamz jienv zuiz mingh, maiv haih njien-youh orn-lorqc nyei zoux haaix nyungc yaac zoux hnangv loz-hnoi ndaangc mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc. Mbuo oix hopv diuv yaac hopv, mbuo oix buov in yaac buov, mbuo oix ceux haaix nyungc yaac duqv. Mv baac se gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh oix zuqc siouc kouv naaic deix jauv mbuo oix zuqc maiv zoux nor, hnangv nor oix zuqc borngz, oix zuqc caux ganh borngz. Maiv haih gan doic zoux pa'li pa'laaix, maiv haih gan doic zoux dongh mbuo oix zoux nyei loz-hnoi nyei jauv. Naaic se siouc kouv weic Giduc. Naaic se siouc kouv weic kuv fienx nyei jauv, weic mbuo oix sienx kaux Tin-Hungh, oix sienx wuonv yiem Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ziangh weic Giduc nyei mienh oix nzaeng kuv fienx maiv bun ndortv. Oix nzaeng jienv kuv fienx maiv bun ndortv. Nanv jienv Ziouv nyei kuv fienx longc jienv jiex yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Maiv bun haaix nyungc daaih caangv ndongc mbuo nyei sienx fim. Maiv gunv siouc kouv nyei jauv fai ni, zuqc ging-borqc nyei jauv, yaac maiv haih bun ninh mbuo guangc Tin-Hungh. Naaiv se nzaeng kuv fienx maiv bun ndortv. Eix leiz mbuo sienx Yesu liuz nor, mbuo maiv oix haaix nor bun haaix nyungc haih baeng mbuo guangc Tin-Hungh. Mbuo oix nanv wuonv Ziouv nyei kuv fienx taux daic, taux Ziouv Yesu aengx daaih, fai taux mbuo leih naaiv baamh gen, mbuo yaac maiv bun kuv fienx ndortv, maiv nzuonx mingh lorz loz-jauv. Maiv zeiz sienx Yesu liuz, buangh siouc kouv, buangh ging-borqc, mbuo aengx guangc Tin-Hungh, aengx mingh sipv mienv. Naaic se maiv nzaeng jienv kuv fienx. Naaic se bungx ndortv Ziouv nyei kuv fienx. Naaic se bungx ndortv Tin-Hungh nyei njoux en. Naaic se bungx ndortv Ziouv Yesu Giduc. Naaic se bungx ndortv Ziouv nyei kuv fienx. Maiv duqv nzaeng kuv fienx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi Tin-Hungh oix meih caux yie ziangh weic Giduc, hnangv Baulo fin-saeng duqv ziangh weic Giduc. Ninh zuqc wuonx jienv loh, ninh yaac maiv bun kuv fienx ndortv. Ninh fiev fienx orn jiu-baang nyei hnyouv, bun jiu-baang haih sienx wuonv jienv faaux. Weic zuqc naaiv se gorn-ndoqv, naaiv se longc jienv haic. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi nyei kuv fienx daaih taux mbuo dauh dauh mienh muoz. Tin-Hungh oix mbuo yiem naaiv baamh gen, se gorngv mbuo corc ziangh jienv nyei ziangh hoc se ziangh weic kuv fienx, weic Giduc. Naaiv se Tin-Hungh nyei mouz deic bun mbuo dauh dauh mienh, dongh zoix yungz daaih nyei mienh, dongh laengz nzuih nyiemc Yesu benx Njoux Ziouv, duqv mbuox heuc Giduc mienh fai jiu-baang mienh muoz-doic. Weic naaiv, tov Tin-Hungh korv-lienh kuinx mbuo dauh dauh mienh muoz, longc naaiv deix Ging-Sou zaah mangc mbuo nyei maengc, gorngv ih hnoi mbuo za'gengh ziangh weic Giduc nyei fai? Ziangh weic Giduc nyei mienh, da'yietv ninh mbuo oix ziangh weic jiu-baang, oix ziangh weic jiu-baang. Da'nyeic, za'gengh oix ziangh weic kuv fienx. Setv mueiz daaih, ninh mbuo yaac weic Ziouv nyei kuv fienx zuqc siouc kouv. Ging-Sou gorngv maiv daan weic sienx hnangv, yaac weic siouc kouv, weic ninh siouc kouv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo maaih qaqv ei Tin-Hungh daaih. Tin-Hungh nyei en gaux mbuo longc, yaac oix tengx mbuo haih hingh jiex dongh mbuo siouc kouv nyei ziangh hoc. Naaiv se ziangh weic Giduc nyei mienh. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic dongh muangx naaiv deix kuv fienx. Mbuo oix longc diqv dien ziangh hoc daux gaux, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo haih maaih qaqv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Yie oix lengc jeiv nyei daux gaux weic mienh muoz-doic dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tipv qaqv bun dauh dauh mienh muoz orqc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo taan jiex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo taaih meih, ceng meih. Cuotv liuz meih maiv maaih haaix dauh tengx yie mbuo duqv njoux. Ih zanc yie mbuo muangx haiz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx. O Ziouv aac, yie mbuo oix yiem weic Giduc, oix ziangh weic Giduc. Laengz zingh Ziouv meih njoux yie mbuo, korv-lienh yie mbuo. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo yiem naaiv baamh gen haih ziangh weic Ziouv Yesu, haih ziangh weic jiu-baang, haih ziangh weic Ziouv nyei kuv fienx. Maiv gunv zuqc siouc kouv, bun yie mbuo maaih qaqv haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, yaac maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh nyei zien leiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en bun yie mbuo zuotc Fi^lipv^poi jiu-baang nyei nyungc zeiv, weic zuqc naaiv norm jiu-baang ninh mbuo sienx wuonv, horpc fim dongh eix, dongh hnyouv nzaeng kuv fienx maiv bun ndortv. Tov korv-lienh tengx yie mbuo Iu-Mienh nanv wuonv Ziouv nyei kuv fienx maiv bun ndortv, maiv gunv zuqc ging-borqc, maiv gunv zuqc siouc kouv, taux Ziouv Yesu aengx daaih, fai taux yie mbuo zuqc leih naaiv baamh gen. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic orqc, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix kuv fienx. Tov Ziouv caux dongh yiem yaac ceix fuqv dauh dauh oc. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh mienh muoz-doic oc. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.